wettu yonroi massames. Jadi bahasane pabbulu tangkis engka wettunna massames, ko makanja-kanjai golo'e nasamesi. Patenis meja, makanja-kanja inre'na nasamesi. Engka yaseng massames. Begitu halnya dengan ibadah. Aja turi mparatai, jamaah dimuliakan Allah. Yakko naratte wettu malebbi assameski. Wettutta massames, kenapa? Karena luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinati arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh jamaah salat subuh, mamuare simata engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba ero ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna pada macennissi atitta Bapak Ibu untuk simata hadir maddeppungeng di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita, iyanaritu salat subuh. Alhamdulillah, kita laksanakan secara berjamaah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Iyaro Puang Allah Ta'ala dalam 1 tahun kurang lebih 365 hari nafancajingekki. Na ilalenna 365 esso, engka tu esso kaminang maladde napoji Puang Allah Ta'ala yonroi pigau deceng. Kegi iyaro esso kaminang maladde napoji Puang Allah Ta'ala, sehingga deceng engkae ijama menre'i daraja'na, menre'i statusna, menre'i titelna, menre'i gelarna mancaji maladde napoji Puang Allah Ta'ala. Tega ero jamaah dimuliakan Allah, 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Ini berdasarkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu hadisnya, "Ma min ayyamin," degaga esso pole ri siagae eganna esso, "al-amalus salihu fihinna," yonroi pegau amala madeceng, amala saleh ilalenna, ahabba ilallah, maladde senna napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, min hadhil ayyamil asyar, pada toha naseng Nabitta, maladde'na napoji Puang Allah Ta'ala iye 10 esso. Kegiro 10 esso jamaah dimuliakan Allah, 1 Zulhijjah, 2 Zulhijjah, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sehingga Rasulullah ditanya, itanaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Walal jihadu fi sabilillah?" Kega malebbi iyaro 1 sampai 10 Zulhijjah, naripada to jokka berjihad. Sementara kita tahu bahwa berjihad itu luar biasa juga pahalanya di sisi Allah. Aga naseng Nabitta, "Walal jihadu fi sabilillah." Lebbi malebbi mofi 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah daripada pergi berjihad, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Illa, kecuali. Aga kecualinya? Kharaja binafsihi wa malihi. Narekko engka to jokka berjihad dengan harta dan dirinya, walam yarji min dzalika bisyai. Na de'na gaga lisu alena mati dalam medan memperjuangkan agama Allah. Yang kedua, cappu maneng toi ro sininna waramparanna napake berjihad. Alena mate, cappu toi waramparanna, nappa iyaro wedding pappada-padai. De'pa nasaingi, jamaah dimuliakan Allah, nappai pada alebbirenna 1 sampai 10 Zulhijjah. Kenapa saya sampaikan hal ini kepada jamaah? Nasaba pangolonai. Kalau saya tidak salah, 1 Zulhijjah itu insya Allah tamai hari Kamis yang akan datang. Tanggal 30. Tanggal 30 yang akan datang, hari Kamis, kalau saya tidak salah, tamai itu 1 Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah. Jadi tinggal beberapa hari ke depan. Sarekkuammengngi, jamaah dimuliakan Allah, pada engkaki siap, pada engkaki mangatta, jaga kesehatan, jaga stamina, jaga kondisi menghadapi 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Kenapa? Karena itulah hari yang sangat-sangat dicintai Allah dalam satu tahun, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi upanna-upanna engka tau pegau deceng, pegau amala ilalenna ro 1 sampai 10 Zulhijjah, maka itu deceng engkai tajama, amala engkai tajama, menre'i gelarna, menre'i statusna, mancaji tu decengnge kaminang maladde nafoji Puang Allah Ta'ala. Massempajakki, nafoji Fuangnge. Massidekkaki, nafoji Fuangnge. Mabbaca Korakki, nafoji Fuangnge. Mappuasaki, nafoji Fuangnge. Akan tetapi, yakko mujama maneng ero di 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, maka iyaro denre amalammu, ibadahmu, menre'i statusna mancaji kaminang maladde nafoji Fuang Allah Ta'ala. Naiya agaga maladde'i nafoji Fuang Allah Ta'ala, aja taragu, aja tamaseleng. Insya Allah natarimai Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Itulah sebabnya, iyakko tau napahangi alebbirenna 1 sampai 10 Zulhijjah, iyakko napahangi, insya Allah nakurangi jama-jamang linona, narekko iwarengngi kesempatan ri Fuang Allah Ta'ala siruntu 1 sampai 10 Zulhijjah. Bahkan ada beberapa sahabat saya, teman saya, iyakko tamani 1 sampai 10 Zulhijjah, istirahat total. Degaga urusan lino najama, jamaah dimuliakan Allah. Aga pale najama? Semuanya urusan akhirat. Iyaro fabbalu'e faji mabbalu, padakangnge faji dangkang, buru kasa faji mancaji buru. Dua tellu, jamaah dimuliakan Allah, engka fangoje, paja mangoje. Dihentikan total. Itanaiwi. Mana kaji pajaki majjama? Iyaro jama-jamangnge nasa. Ditoje ga pajana. Iyako jama-jamangnge melo turusi, degaga faggangkanna. Iye nasangi cuma 10 hari dalam satu tahun. Inilah hari yang sangat mulia. Masa nasa de ulle pappesau jama-jamakku cuma 10 hari? Taku napanrasa-rasa lino. Ko 365 esso, berarti 355 esso napanrasaka lino. De wakkada pella, de wakkada cekke, de wakkada wenna, napanrasaka lino. 355 esso. Masa nasa 10 mi essona, de ulle pappesaui untuk simata pakanjaki ibadahku ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka istilah saya, jamaah dimuliakan Allah, engka wettu yonroi massames. Jadi bahasane pabbulu tangkis, engka wettunna massames, makanja-kanja golo'e nasamesi. Patenis meja, makanja-kanja enre'na nasamesi. Engka yaseng massmes. Begitu halnya dengan ibadah. Aja tuli mparatai, jamaah dimuliakan Allah. Yakko naratte wettu malebbi, assameski. Wettutta massmes, kenapa? Karena luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita melakukan ibadah pada waktu yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadir. Ada juga orang, engka tau, jamaah dimuliakan Allah, PNS. Maga pi nala cutinna? Iya pa nala cuti koro tamai 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Oke ro nala cutinna, jamaah dimuliakan Allah. Bahkan yang luar biasa, engka to hadirin sekalian, iya pa na iktikaf di masjid. Iktikafnya di mana? Di 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Okko mani masjid monro, dia iktikaf di masjid, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan yang luar biasa hadirin sekalian, engka to masigi kampong, jamaah dimuliakan Allah, yakko tamani 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, mereka berbondong-bondong di tengah malam datang ke masjid. Untuk apa? Untuk sholat malam, jamaah dimuliakan. Mereka hidupkan 1 sampai 10 Zulhijjah. Kenapa mereka hidupkan? Karena itulah hari di antara 365 hari yang diciptakan Allah. Itulah hari yang paling-paling mulia dan seluruh amal ibadah kita yang dilaksanakan pada waktu itu naik derajatnya, mancaji maladde-maladde napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Tentu pada makkutanaki, makkeda tega na cocok amalan ijama, deceng ijama, amala soleh ijama, narekko nappitotoreki Puang Allah Ta'ala to siruntu 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah. Yang pertama, usahakan, yusahakangngi. Aga yusahakan? Tusahakan tetap marilali Korang. Sekali lagi, tusahakan tetap meri Korangnge koro. Pekogi programna? Programnya, jamaah dimuliakan Allah, 3 juz per hari. Jadi hari pertama 3 juz, jolo-jolo ustaz e. Aja kamma turi maccarama muna de mujamai, taddampengi ka kasi. Mittani engka mujamai. Makanya Bapak Ibu, de berapi-api pudakki mappakkue, seandainya bukan amalan. Amalan saya, jamaah dimuliakan Allah. 3 juz per hari. Jadi hari pertama 3 juz, hari kedua 3 juz, hari ketiga 3 juz, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pas di hari 10, 10 Zulhijjah, temme'i akoratta 30 juz, Anda akan menangis. Terriki, jamaah dimuliakan Allah. Magi tu terri? Manyameng isedding. Kenapa hadirin sekalian? Miliaran manusia di dunia tidak mampu menghatamkan Al-Quran di hari raya, jamaah dimuliakan Allah. Siapa nih? Engka ga tau mulle temmeri Korangnge di hari raya, hari yang sangat bersejarah, merupakan syiar Islam yang sangat luar biasa di hari raya, kita mampu menghatamkan Al-Quran. Kenapa hadirin sekalian? Karena program kita 3 juz per hari. Makanya jamaah dimuliakan Allah, de tulle bacai 3 juz per hari, ya ko najinnaki jama-jamang lino. Jangankan tassijus lagi sipanrasaki. Ya ko najinnaki jama-jamang lino. Makanya ko naratte matu iyaro kurang-kurangi ro jama-jamang linota, Bapak Ibu, insya Allah kita mampu ini. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Maka prinsip saya, jangan baca Quran di waktu luangmu. Sekali lagi, jangan baca Quran di waktu luangmu, tetapi luangkanlah waktumu untuk baca Quran. Yakko de metto malengngi wettu alemu mabbaca Quran, de nubaca Quran mumate. Iya de malengngi alemu wettu baca Quran, de kasi mubaca mumate. Mateppa memang ni, jamaah dimuliakan. Makanya turi elengngi wettu alemu baca Quran. Iyakko maccurita maleng-aleng wettu, manontong maleng-aleng wettu, turi maleng-aleng massessa, turi maleng-aleng wettu. Iyakko jama-jamang lino turi elengngi ale wettu, yelengngi wettu. Tapi narekko mangaji de nengka talengngi aleta wettu. Makanya sudah berapa tahun ini? Jarang kita baca Quran, jangan baca Quran. Amu makkatenni Quran de to. Engka ye. Sulani kapa de nengka nakkatenni Quran. Aja makka nakkatenni Quran. Mitai Akorang. Mitai ro Korangnge, nulle kapa sulani de nengka nita Korang. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jamaah dimuliakan Sekali lagi saya sampaikan kepada kita semua, usahakan jamaah dimuliakan Allah, hatamkan Al-Quran 1 sampai 10 Zulhijjah. Itu siap Bapak Ibu, caraku iya. Lau ganrusu pertama. Magi Bapak Ibu kiro program upake tellu juz, tellu juz, tellu juz. Iya ko malleppa te wae kasi mega laddi jari parepa, apalagi di makore mini manasu mini mabburasa mini mangu murusu. Jadi masessaki jamaah dimuliakan, makanya kuya lau wamba pertama. Jadi pas matu jadi ko macawe ni malleppa tau ka tassiddi meni juz ubaca ka de no masessa. Jadi di hari terakhir jamaah dimuliakan Allah, tassiddi meni juz ubaca koro. Magi na siddi juz pura meni wala tareppa juz, tallima juz. Pokoknya makanja-kanja pengataku ubaca ta 10 juz. Ubaca ta 10 juz. Jadi ku macawe-cawe ni matu ramalang hadirin, malleppa tau e. Oh, macawe-cawe ni malleppa tau e. Ciddi meni juz ubaca magi. Iya ku malleppa tau e meni lo makkaroba meloni maga mega desenna jamaah de. Iya ku metoni temmari kurangi tellu juz, masessaki jamaah dimuliakan. Makanya amba pertama yang intinya saja, intinya yang penting tetemmari kurangi 1 sampai 10 Zulhijjah jamaah, kita usahakan ini. Insya Allah jamaah dimuliakan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, amalan agama kessi jamaah dimuliakan Allah, usahakan assidakkaki assesso. Assessoki massidekka. Tusang jadi salamai de nengka ta sedekah subuh ko masigi tau pottamani matu yaro. Alleggani ro sipa sekketta ro. Jadi turi makeddi masekke ro. Pokokna alleggani ro assidekkani koro. 1 Zulhijjah, 2, 3, 4, sampai 10 usahakan jamaah dimuliakan Allah. De turi massidekka mungkin dusta ko subuh ko masigi paja misalnya. Siaga passidekkata, 2000 rupiah. Tatingkakkangngi, ta 5000 rupiah, 10.000, atau 100.000. Cuma 10 hari jamaah dimuliakan Allah. Engka ya sahabatku tinggalnya di Mamuju. Makku bateku kasi talifongi Bu Aji, tabantu-bantu kasi masigitta Bu Aji. Kemudian tabantu-bantu pesantretta Bu Aji. De na kena mu ramalang itu nasubah hadirin sekalian. Tapi ko tamai matu 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah nappai massumbang jamaah. Tasse sumbanganna, ta 3 juta sesso. Tapi 10 messona, naliwengi ro 10 essona, mupekko bati muparagandai. De nasubah jamaah dimuliakan Allah. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala, nggih. Jadi kita usahakan ini, Pak, Ibu, tatingkatkan matu sedekah subutta, iya. Ya, ko tama yaro, tatingkatkan. Itulah hari yang sangat mulia dalam satu tahun, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian tabe taddafangi kehadirin sekalian. Misalnya megega pas pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, ko tamani matu 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, ya ko laloki ko amperita katu cellenga kasi. Okko wiri lalengngi Bapak Ibu, yang itu paringerang. Alhamdulillah megega ise'na. Tassiratu sebbu. Oh, wae Ustaz, berarti kusulengngi. Berarti 3 juta, de, 100.000, 10 essona. 10 essona kasi ise'na ero 100. Iyana tu kasi langsung ni welle sammi Bapak Ibu ko sipulu-pulu si welle sikassi. Langsung de gaga de natappaki jamaah dimulia, langsung tappaki ko pesantretta tita mutu. Ko laloki korang perintah, sementara dibangun lagi pesantrennya jamaah dimuliakan Allah. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Jadi intinya hadirin sekalian, usahakan nanti 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah kita bersedekah, kita banyak-banyak berinfak jamaah dimuliakan. Kenapa? Karena apa yang kita lakukan pada 1 sampai 10 itu naik derajatnya, mancaji maladde napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pi amalan Bapak Ibu? Setelah kita bersedekah setiap hari nanti, 1 sampai 10 Zulhijjah, aga si lakukan? Ini juga luar biasa. Usahakan salat malam. Jadi bagi Bapak Ibu yang selama ini de nengka tassempajang tahajud, de nengka tassempajang tahajud, okko tonaro. Otona massempajang tahajud koro. Kenapa hadirin sekalian? Berdasarkan hadis dari Nabi. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyami," de'gaga esso pole ri siagae eganna esso, "ahabba ilallah," maladde senna napuji Puang Allah Ta'ala, "ayyuta'abbada lahu fiha," yonroi makkasiwiyang ilalenna, "min asyri Zilhijjah," pada toha maladde'na napuji Puang Allah Ta'ala 1 sampai 10 Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah. Wa qiyamuhu, naiya sempajangnge ri lalenna 1 sampai 10 Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah, wa bisiyami Lailatul Qadar, padai angke'na, wa biqiyami, padai angke'na narekko massempajang penniki pada malam Lailatul Qadar. Jadi ko 10ki wenninna, malam 1 Zulhijjah sampai 10, kita selalu sholat malam, angke'na yaitu padai narekko massempajakki pada malam Lailatul Qadar. Nero Lailatul Qadar, hadirin sekalian, yakko engkaki pegau deceng koro, khairum min alfi syahr, masero lebbi daripada sisebbui uleng. 1000 bulan itu, Bapak Ibu, kurang lebih 84 tahun. Ini luar biasa. Tapi taddampengengka, engka gurutta rampai. Makkeda, iyapatu nairuntu Lailatul Qadar, yakko mattangakki makkasiwiang naturung. Misalnya mattangakki mangaji naturung, iyanatu angajingemmu, masero lebbi daripada sisebbu uleng. Mattangakki massikkiri naturung, iyanatu sikkirimu, masero lebbi daripada sisebbu uleng. Nengka tau, hadirin sekalian, de nengka naruntu iye, magai. Yakko ramalangi, kan Lailatul Qadar itu turun di akhir-akhir Ramadan. Na idi terkadang, jamaah dimuliakan Allah, terkadang ko tette 1 naturung Lailatul Qadar misalnya, tengah-tengah malam jam 2, kan matinroki, jamaah dimuliakan Allah. Jarang to makkasiwiang naturung. Jarang makkasiwiakki naturung Lailatul Qadar. Jadi belum tentu kita dapatkan, jamaah dimuliakan Allah. Iyami naruntu tai bagi orang yang iktikaf di masjid, ibadah terus selama 10 terakhir Ramadan. Tapi insya Allah, tomatoakku engkae hadir, yakko tulle tattau massempajang tahajud, okkoro wenninna 1 Zulhijjah, 2, 3 sampai 10, hadirin, angke'na iyatu pada narekko massempajakki pada malam Lailatul Qadar. Yakko 10ki wenninna, berarti 10 wenninna taruntu. Berarti ko lebih mulia daripada 1000 bulan, kurang lebih 84 tahun. Yakko 10 wenninna taruntu, berarti 840 tahun, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu. 10 mi wenninna, angke'na itu 10 wenninna. Pada narekko makkasiwiangngi 840 tahun. Makanya saya tekankan kepada jamaah, ini dan kena sempajang tahajud. Passani aleta koro. Tusahakangngi otoki massempajang tahajud, jamaah dimuliakan Allah, 1 sampai 10 Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat, jamaah dimuliakan Allah, kega ibadah makessing lanre ijama, hadirin sekalian, iyanaritu ini juga yang luar biasa. Tega, hadirin sekalian? Appuasaki. Tusahakan mappuasaki. 1 Zulhijjah mappuasaki, 2 Zulhijjah, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Karena ada hadis yang menjelaskan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yasumu tis'a Zulhijjah, mappuasai Nabitta asera essona pada bulan Zulhijjah. Jadi 1 sampai 9. Ustaz, magi de nipaggenne 10? Nasaba 10 essona malebbi, magi tenna ipaggenne si puasai 10? Ingat, jamaah dimuliakan Allah, 10 Zulhijjah, haranni mappuasa koro, jamaah dimuliakan Allah. Magi naharaki mappuasa? Nasaba 10 Zulhijjah kita sudah melaksanakan hari raya Idul Adha. Pada hari raya, dua hari raya, itu salah satu hari diharamkan kita untuk berpuasa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji Nabi cuma 9 hari, aserami essona mappuasa, jamaah dimuliakan Allah. Netu puasae luar biasa. Kenapa luar biasa? Karena disandarkan kepada Allah. Sesuatu yang disandarkan kepada Allah itu mulia. Sumu li, puasa itu untuk saya. Jadi Allah menyandarkan puasa untuk dirinya, makanya malebbi puasae. Kemudian, orang yang berpuasa itu sangat dicintai oleh Allah. Napoji ladde Puang Allah Ta'ala pappuasae. Magi napoji? Aga saba'na napoji Puang Allah Ta'ala pappuasae? Nasaba yakko mappuasaki, tajamai jama-jamanna Puang Allah Ta'ala. Na iya Puang Allah Ta'ala ko engka atanna jamai jama-jamanna, napoji ladde ko Puang Allah Ta'ala. Aga jama-jamanna Puang Allah Ta'ala ijama ko to mappuasa? Iyaro Puang Allah Ta'ala manre ga? De nanre Puang Allah Ta'ala. Yakko mappuasaki, manreki ga? Ka de tanre. Makanya napoji Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala minung ga? De ninung. Ku mappuasaki minungki. Dakka de to tinung berarti napoji Puang Allah Ta'ala. Maka jama-jamanna tajama. Makanya jamaah dimuliakan, tuusahakangngi. Masa ditulle mappuasa 9 hari, jamaah dimuliakan Allah. Dan insya Allah, yako mappuasaki selama 9 hari, 1 Zulhijjah, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pada hari ke-10, wah, makkarobani tauwe. Aja tametau manre daging. Aja tametau manre daging, yakko mappuasaki 9 hari. Tapi ko de mappuasa 9 hari, aja muganrusu. Aja lalo muganrusu koro 10 Zulhijjah ro, aja muganrusu manre daging, ko de mappuasa yolo. Tapi ko mappuasa mukko ye 1, 2, 3, insya Allah. Aja tamasile, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu. Kade guru taganrusu manci pabbura to mataku engke hadir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jadi saya sekali lagi sampaikan kepada seluruh jamaah, kita usahakan ini. Diusahakan, jamaah dimuliakan Allah, puasaki 1 Zulhijjah sampai 9 Zulhijjah. Biasanna, jamaah dimuliakan Allah, iya panubba yasengnge semangat, motivasi, narekko irissengngi manfaatna. Aga je keistimewaanna ko to mappuasa 1, 2, 3, 4 sampai 10, sampai 9? Aga manfaatna, jamaah dimuliakan Allah? Taroki ujelaskan cedde manfaatna. Satu, nigi-nigi tau mappuasa 1 Zulhijjah, maga keistimewaanna? Keistimewaanna, naddampengi maneng Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosata. Natania pato ega dosata, hadirin sekalian. Yekko melo ireke mappammula ananaki lettu makkukue, nulle mabbulu ni kapang dosata. Apalagi dosa makkukue, de'na pada riolo. Iya dosa makkukue terkadang tamani laleng kemarata. Magi iko to makkita HP biasa engka je majjoge-joge engkaga. Pokokna anu de'na je nawedding irita. Kan itu dosa, jamaah dimuliakan Allah. Dosa mata, dosa pendengaran, dosa hati, dosa pikiran. Mega ladde dosa makkukue, jamaah dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, ketika kamu mampu puasa pada 1 Zulhijjah, maka dosa-dosamu diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, hari kedua, berarti 2 Zulhijjah tapuasa. Apa keistimewaannya, jamaah dimuliakan Allah? Keistimewaannya pada 2 Zulhijjah, padai narekko engka tau makkasiwiang. Ada orang beribadah kepada Allah selama 1 tahun. Yakko engka tau makkasiwiang tuttumpareng, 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 selama 1 tahun. Tabayangkan, maga kira-kira appalanna ero tau? Selama 1 tahun ibadah terus. Yang kedua, tidak melakukan dosa. Ibadah terus selama 1 tahun dan tidak melakukan dosa. Maga appalanna? Makkotoro appalanna iwarengngi tau engkai mappuasangngi 2 Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah. Yang ketiga, yakko engka tau mappuasa pada 3 Zulhijjah, apa keistimewaannya? Doa-doanya diterima Allah. Jadi selama ini, Bapak Ibu, mungkin banyak doa kita belum dikabulkan Allah. Insya Allah doamu akan dikabulkan Allah pada hari ketiga Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah. Jadi Bapak Ibu, yakko mappuasaki koro hari ketiga Zulhijjah, usahakan berdoa. Pokoknya gunakan waktumu untuk banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu. Insya Allah doa pada hari itu dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang selama ini engka seddi paddoangetta, samanna seddi de'pa natarima kasi Puang Allah Ta'ala. Perbanyak doamu di 3 Zulhijjah ketika Anda puasa. Kemudian 4 Zulhijjah, apa keistimewaannya, jamaah dimuliakan Allah? Allah akan mengangkat Bapak Ibu dari kemiskinan, dari kefakiran dunia. Alhamdulillah, tomatoakku engka hadir. Ini sudah banyak yang rasakan ini. Manfaat keistimewaan puasa pada 4 Zulhijjah, Allah akan mengangkat daripada kefakiran, kemiskinan duniawi, tomatoakku. Insya Allah, de'na namasessa anreta, balancata, atutungetta, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu. Kita usahakan puasa. Kemudian hari kelima. Apa keistimewaannya puasa pada hari kelima? 5 Zulhijjah, jamaah dimuliakan Allah, maka Allah akan membebaskan kita dari siksaan api neraka. Jadi pembebasan dari siksaan api neraka pada hari kelima. Hari keenam, orang yang puasa pada hari keenam, Allah akan memandangmu dengan pandangan rahmat, dengan pandangan kasih sayang. Dan seorang hamba ketika dipandang oleh Allah dengan pandangan rahmat, Natangnga ko Puang Allah nasaba patangnga pammaja aja na masela. Salama na tu. Lino lebbi-lebbi passeri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu keistimewaan puasa pada hari keenam. Hari ketujuh, apa keistimewaannya? Hari ketujuh, 30 pintu kesusahan. 30 pintunna susah natutuka ko Puang Allah Ta'ala. Natania aja pato, egana aja susah, susah pole ko lakkai, susah pole ko bene, susah pole ko anak, susah pole, mega ladde susah. Natutuka ko Puang Allah Ta'ala, nabukkaro ko 30 pintu kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko tulle mappuasa pada 7 Zulhijjah, jamaah dimuliakan. Hari kedelapan. Hari kedelapan, jamaah dimuliakan Allah. Jika Bapak Ibu mampu puasa pada hari kedelapan, pahalanya ini tanpa batas. De nagaga paggangkanna appalanna rikku Puang Allah Ta'ala pada hari kedelapan. Jamaah dimuliakan. Hari kesembilan. Hari kesembilan pahalanya yukaffirus sanatain, menghapus dosa 2 tahun, 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang pada hari kesembilan. De ulle mappuasa maneng itu, Ustaz, mega ladde kasi jama-jamakku, mareppa ka iya. Ko de tulle mappuasae, okkoro Bapak Ibu, 1 sampai 9, ajana. Ya ko de tulle mappuasae, ajana. Tapi dua na. Ko de mulle jama sera, ajana. Tapi usahakan dua. Arua na sera, arua asenna tarwiyah, sembilan asenna hari Arafah. Dua ngessona. Ko de tullei dua ngesso, jamaah dimuliakan Allah, sessona. Aja lalo di tajamai 9 Zulhijjah, namanya hari Arafah, jamaah dimuliakan Allah. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala engkehan, pikku giru niatna, Ustaz. Macinna kau seddi mappuasa 1 sampai 7 pada-pada niatna. Aga niatna? Nawaitu sauma Zulhijjah sunnatan lillahi ta'ala. Pada-pada niatna ero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nawaitu sauma Zulhijjah. Iyaro niatna pada-pada. Nawaitu sauma Zulhijjah. Tapi narekko tamani arua, miki mappuasangi arua hari tarwiyah, aja na makkoro niatna, tasileni. Nawaitu sauma tarwiyah sunnatan lillahi ta'ala. Hari kesembilan, hari Arafah. Nawaitu sauma Arafah sunnatan lillahi ta'ala. Luar biasa, jamaah dimuliakan. Insya Allah, di mana ada kemauan, maka insya Allah di situ ada jalan, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian terakhir, terakhir, jamaah dimuliakan Allah, pada hari ke-10. Ke-10 sona. Jadi 1 sampai 9 puasa, berbagai amal ibadah. Hari ke-10. Berarti esso allepperengnge. Aga kaminang makessing ijama ri esso allepperengnge? Kega amala kaminang maladde napoji Puang Allah Ta'ala ri esso allepperengnge? Dijelaskan dalam salah satu hadis. Ma amila banu Adama yauman nahri amalan ahabba ilallah min hirakati dam. De'gaga amala pole ri ana appona Adam ri esso allepperengnge kaminang maladde napoji Puang Allah Ta'ala, sangadinna min hirakati dam. Kega yaseng min hiraki? Mappaccolo dara. Kega yaseng mappaccolo dara? Iyanaritu makkaroba, jamaah dimuliakan. Tabe, taddampengika. Jadi di makkarobae, tusahakangngi esso alleppereng mugere karobamu. Tusahakangngi, hadirin sekalian. Yekko tausahakammu, insya Allah kita bisa ini. Esso alleppereng, ini sering saya sampaikan, tusahakangngi koro. Esso alleppereng, tagerei karobata. Kenapa? Ikkoniro amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala ri esso alleppereng adalah berkurban. Yang kedua, apa keistimewaannya? Keistimewaannya, jamaah dimuliakan Allah, makessing tu narekko esso allepperengngi idi makkarobae. Olokolo akkarobatta tanre ri esso alleppereng. Tapi carana, carana jamaah dimuliakan, tapakko ye. Kan Bapak Ibu, ko hari raya Idul Fitri kan beda dengan Idul Adha. Kalau Idul Fitri anreki jolo. Anreki jokka Idul Fitri, nappa jokka malleppa. Makanya matanre pi essoe. Matanre pi essoe nappaki malleppa magai. Na matanre essoe. Kan messo manakko muanrusu burasa, muanrusu manu, nappa jokka malleppa, kan messo manakki. Jadi matanre essoe. Yang kedua, itajeng-tajeng kasi niga missa kungku pasilessuretta kasi de'pa kasi nassakka pitara, tajeng-tajengi. Saba ko pura tu malleppa te tania nassakka pitara, pasti dakka meni asenna. Kemudian di hari raya Idul Adha, yekko hari raya Idul Adha, Ada aja jolo tanre. Aja jolo mugaga tamai watatta. Makanya meleki malleppe. Magi na to mele, maliwasenni kasi, ka depa nengka to manre, na to jokka malleppe. Makanya melele magi maliwasenni tauwe. Magi na maliwaseng, nasaba depa nengka nanre jokka malleppe. Yang kedua, hikmana namele supaya masittaki lisu makkaroba, jamaah dimuliakan Allah. Jadi di makkaroba ko lisu di pole malleppe, atterru di makkaroba. Oh, maliwasenni ja. Aja jolo tinung. Aja jolo tani. Pada ko mappuasa ki. Aga makanja ibukang. Taruh di makkoro bahasaku ro. Ka de no diki mappuasa tapi bahasaku makkeda, aku kaja ibuka betul. Depa je nengka maliwaseng ladde, depa nengka tamai sumpata, de tawae, tabbeppa, tabburasa. Depa nengka tamai maliwaseng ladde. Usahakan ri esso allepperengnge. Pertama kali mpattama ku sumpammu, mpattama ku tigerromu, mpattama ku wattamu, usahakan olokolo akkarobammu mariolo, mpattamangngi sumpammu, mpattamangngi tigerromu. Anda akan merasakan sesuatu yang lain dalam diri, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, mungkin siaga taunni engkata makkaroba. Oh, 10 taung, 20 taung, 30 taung, 50 taung engka makkaroba. Biasa muka tadi olokolo akkarobatta. Depa nengka usahakan. Bisa jadi, hadirin sekalian, terakhir nih, makkaroba ki ini tahun, jamaah dimuliakan. Kita usahakan ini. Makanya, jamaah dimuliakan Allah, tapodang menni gurutta, Ustaz Mustafa. Ustaz, iya ko pole te malleppe matu, Ustaz. Iya marelo tagereseng. Siaga biasa nalekki te, Ustaz? 100.000, ciceng maggere. Upagennaka ko, Ustaz, 1 juta. Tapi iya jolo mariolo, Ustaz, mugere sama. Nasaba ko de tatori, jamaah dimuliakan Allah, bisa jadi tette 4 mi nappaki buka, tette 5. Niga na mulle tahangi, jamaah dimuliakan Allah. Tulle moga tahang. Tapi yakin aja. Yakko mappuasa mungkin 1 Zulhijjah, 2 Zulhijjah, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Saya yakin amo tette 5 rewe, nappaki manre olokolo akkarobatta ri sesena saba terkadang marejji palofe, marejji paggere, jamaah dimuliakan, oreganna, kita akan mampu tahan, jamaah dimuliakan. Tapi ero kasi de nengka latihan puasa, hadirin sekalian. Iya muka tahan sampai jam 1, jam 2, jam 3, hadirin sekalian. Makanya pada di gurutta. Dan ingat, de tu wedding appagajiang itu olokolo akkarobangnge. Gurutta Pak Mustafa maggere, ini gere Ustaz, alaminni ulunna. Ini ke mallope alenna. Aja tappagajiangnge, jamaah dimuliakan Allah. Makanya talakkai. Siaga biasa narekko kita misalnya 100.000 atau 200.000, tali ku tau ina. Itu inaro mancaji gaji. Imo narekko miki malengi daging gurutta, itu sebagai hadiah saja, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de nawedding appagajiang, Bapak Ibu, yaitu olokolo akkarobangnge ri sesena pallofee, yarega paggere, de nawedding, jamaah dimuliakan Allah. Makanya engka palakke'na, alengngi dui. Saya biasa lekki te ko mallofeki, alengnga biasa tita 200.000, 300.000. Oke. Misalnya, talenni, hadirin sekalian, jadi inaro nala gaji, inaro nala saro, to matakkong ke hadir. Nasaba misalnya kasi balulang daripada monro bawang balulanna marakko dega murusui, talenni, hadirin sekalian. Walekki balulanna, berarti itu sebagai hadiah. Tapi ko degaga ditalengi, natalengi ero balulanna, nangga iyaro pallofee balulangnge mancaji gaji, jamaah dimuliakan Allah. Makanya engka palakke'na talengi gaji to matakkong ke hadir. Sininna to matappana Puang Allah Ta'ala engka hadir. Jadi intinya, jamaah dimuliakan Allah, usahakan olokolo akkarobatta tagere ri esso alleppa. Iye mua narekko de tullei, iye mua narekko marejjingi, jamaah dimuliakan Allah, maka kan masih ada 3 hari setelahnya, tapi kita usahakan ini ri esso alleppereng, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikianlah, Bapak Ibu, apa yang sempat kami sampaikan. Sengaja kami sampaikan hal ini nasaba Bapak Ibu pangolonai, jadi menghadapi, makanya kami tidak terlalu bahas masalah tentang kurban. Kenapa? Nasaba mabela-bela ina jolo, 1 sampai 10 Zulhijjah jabar. Mudah-mudahan narekki Puang Allah Ta'ala disinga Bapak Ibu, alam pirasunga, teppe sehingga ketika kita bertemu dengan 1 Zulhijjah sampai 10, kita mampu mengoptimalkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara. Dan marilah kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallah bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.